"Fafirru ilallahi," larilah kamu kepada Allah. Ayat nyan. Berarti thon nyoe tanyoe payah plueng. Hanjeuet jak lé, bang. Jak treb urusan jih. Nyoe cara plueng tabeuet malam nyoe. Peue tabeuet malam nyoe? Cara plueng. Sabab limong boh jalan menempuh jalan Allah. Limong boh syarat jih. Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya ulôn tuan muliakan, ulôn tuan banggakan, dan tanyoe hormati bersama Bapak Keuchik tanyoe, Pak Subhan, Teungku Subhan, juga mandum, ya, pemimpin gampông, ketua TPG, anggota TPG, kepala dusun mandum, tokoh-tokoh masyarakat, ketua pemuda, Pak Sekdes, dan semua pembantu Pak Keuchik, dan seluruh bapak-bapak, ibu-ibu nyang ka trok teuka bak meunasah nyang mulia nyoe, gampông Lam Klat beuh. Lam Krat? Klat. Lam Klat. Jameun na cit jak meuzikir. Jadi gampông dah di daerah keunoe cit. Hah? Tetangga apa? Keudeh Lasa nampak? Keudeh? Oh, beutôi sekali. Alhamdulillah, kamoe bapak-bapak, ibu-ibu, cit keliling-keliling sabe. Sebenar jih ndak hana neuundang u Lam Klat nyoe. Cit kamoe lakée jak cit. Kamoe sibuleuen-buleuen meukunjong leubeh kureueng kadang-kadang limong boh gampông, nam boh gampông, tiep buleuen lagée nyan. Jadi untuk thon nyoe, lheueh Ramadhan, haji hana peubuet-peubuet. Nyoe keuh nyoe pembukaan thon nyoe. Di Lam Klat pembukaan jih. Nah, nyoe insya Allah keberkahan bagi gampông tanyoe, ibu-ibu. Ya. Nyoe kamoe jamaah macam-macam. Na dari Kutaraja, na dari Batoh, na dari Beurawe, na dari Lambok, na dari Gampông Pineung, na dari Geucheu, dari Pangoh, dari Lam Bitra, dari Sim, le, na Teungku Barmawi, na dari Lamprit, Pak Ilyas, dari macam-macam, ha, kan? Biasa le lom, karena pembukaan kadang goh le lom. Nah, jadi kamoe terima kasih that keu Pak Keuchik. Malam nyoe na judul menyambut apa, tahun baru, ya. Jadi yang terpenting, bapak-bapak, ibu-ibu, menyambut tahun baru nyoe, yang peureulée that taingat, umu tanyoe ka meutamah lom, nyoe masalah jih. Jadi nyang nyan kon 60, nyoe ka 61. Ha, ka itamong 61, nyang ka 70, jadi ka meutamah lom thon. Makin barô thon, makin paneuk umu tanyoe. Nyoe pelajaran yang harus taingat lé geutanyoe. Maka jih kan tausahakan thon nyoe harus lebih baik dari thon yang lalu. Ji bék thon mantong, buleuen nyoe harus leubeh gét dari buleuen yang lalu. Nyoe ajaran agama nyoe. Bahkan hari ini lebih baik dari hari kemarin. Jeuem nyoe harus leubeh gét dari jeuem nyang ka lalu. Karena peugah lé Nabi lagée nyoe, lam saboh hadis. Barang siapa dua harinya sama. Berarti baroe pat ngon uroe nyoe, saban kondisi tanyoe hana meuningkat. Atau buleuen, buleuen baroe ngon buleuen nyoe saban mantong kondisi tanyoe. Thon lalu ngon thon nyoe sama. Geupeugah lé Nabi, "Manistawa yaumahu," Barang siapa dua harinya sama, baroe tanyoe lagée nyoe, uroe nyoe tanyoe lagée nyoe cit, hana peuningkatan udeb tanyoe, nyan peugah lé Nabi ureuëng maghbun. Peue nan? Orang yang tertipu nan jih. Ya, makanya nyoe lam thon nyoe, khusus masyarakat lam Klat, ya, dan tanyoe bandum masuk lôn tuan, harus na kemajuan, harus cok sikap tahadapi udeb. Meunyoe hana, tanyoe gagal udeb. Karena jalan, ya, jalan yang tanyoe lalui, panyang that jalan jih. Jalan nyang tanyoe lakée sabe pat lam seumayang, keunan, "Ihdinas siratal mustaqim." Ya Allah, neubimbing kamoe, neubantu kamoe, neubri kamoe beusukses bak jalan mustaqim. Nyan nyang talakée sabe. Nyan jalan nyan panyang nyan jalan nyan. Geupeugah lam kitab, dan jalan nyan sulet. Geupeugah lam kitab tafsir, saban ngon tabaca mustaqiman, siratal mustaqim, saban ngon tanyoe kheun, "Ya Allah, neubri lôn beusukses bak jalan sulet." Saban nyan, siratul masyaqqah geupeugah lam kitab. Masyaqqah nyan jalan yang sukar dilewati. Nyoe harôh tateupeue. Maka jih, Pak, ibu-ibu, peugah lé Imam Ghazali, itulah rahasia pakon wajéb talakée siuroe simalam 17 goe wajéb talakée. Kaya Abu? Suboh, ihdinas siratal mustaqim. Wajéb kheun, padum goe wajéb kheun suboh? Dua. Luho wajéb kheun peuet goe doa nyan. Asar wajéb kheun peuet goe teuk. Maghrib lhée goe, Isya peuet goe. Baca Fatihah bak seumayang, bandum rakaat rukun, kon rakaat phon mantong jih. Ya kan? Makon 17 goe takheun. Berarti 17 goe tabaca, ihdinas sira-, pakon wajéb meuulang-ulang, geupeugah lé Imam Ghazali, rahasia jih adalah karena jalan yang talalui adalah jalan sukar. Nyoe harôh camkan nyan lé saboh. Jadi, bék mayang udeb moh, kon hanjeuet mayang lam udeb, karena jalan jih rumit sabab. Nyoe le that mayang nyoe. Le that mayang-mayang lam udeb. Ka hayeue-hayeue udeb. Malah penceramah pih mayang-mayang dum. Kon geuceuramah bak beutôi ju keudeh. Gadôh geupeugöt lawak lam ceuramah. Umat lam bingong udeb. Umat lam masalah udeb. Gobnyan sibok geupeugöt lawak lam ceuramah. Geupike hayeue beragama nyoe, siratul masyaqqah, Pak. Jalan sukar. Ya. Nah, maka Teungku, geupeugah lé Nabi keu dalil jih. Dalil sulet. Ala innal jannata huffat bil makarih. Nyan hadis nyan meutuléh lam kitab Minhajul Abidin atau juga Sirajut Talibin. Makna hadis, surga dikelilingi oleh berbagai kesulitan. Ha, surga dikelilingi oleh berbagai macam kesulitan. Sulet, Pak, ka makna sulet? Makna sulet, kata Imam Qurtubi, kon hana mampu tapeulaku makna sulet. Tapi makna sulet bertentangan ngon hawa nafsu. Apa? Bak nafsu talakée pendapat seumayang jamaah bak meunasah, na setuju nafsu, eh? Bak nafsu. Ya, Pak? Nyoe buka Pak Keuchik bunoe geuumumkan seumayang jamaah. Ya, hana ramé awak jak. Kan? Zikir, hana ramé awak ikut. Karena bandum-bandum nyan agama. Agama bertentangan ngon hawa nafsu. Maka jih beda, Pak. Lagée gampông lôn di umum, kan. Bapak-bapak, ibu-ibu, teubiet bak masjid, na ibagi minyeuk murah, nyan leupah jai awak jak. Idéh gampông lôn, inoe hana nyang bagi. Ha, kan? Watée diumum saboh teuk, nyoe pengumuman dari Allah. Jak bak masjid, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, bentuk pengumuman jih. Nyan sidroe-droe awak jak aku. Nyang ka toe-toe Samadiyah. Iyalah. Kaya ibu-ibu, soe meuhai seumbahyang ngon minyeuk ibu-ibu? Jawaban jih meuhai, soe ramé awak lakée nyang piléh minyeuk murah. Nyang keu nyan ukuran jih. Kan jeuet tagambar masyarakat nyan, Pak. Teumasok tanyoe maksud jih. Ha, kon awak, kon tanyoe hana awak nyan mantong. Tanyoe kon hana jeulaih cit. Nyang keu malam tanyoe jeulaih. Sabab na zikir, kan, wali, ya? Nyoe hana zikir, ka abéh teungeut dum meunan. Wali Nanggroe, Wali Nanggroe Kutaraja. Jadi kamoe Pak Keuchik kan, ketua rombongan nyoe Wali Nanggroe nan jih. Wali Nanggroe Kutaraja, Wali Nanggroe Gampông Pineung, nyang meuteungeut na ngon Wali Nanggroe Gampông Beurawé. Ha. Kon meuteungeut, gét that geudeungoe. Ha. Inoe na Wali Nanggroe cit, cit droe bah. Ha, wak Pak Keuchik ju pih jeuet. Nyan Kusaini Wali Nanggroe Gampông peue? Lam Biheusim, ha, kan? Ha, ha. Pak Ilyas yo Wali Nanggroe saboh Aceh. Ha, ya, hanjeuet tingkat desa, Bang Amir. Nyoe kamoe bawa dari nyoe, Pak Keuchik. Ternate, ya. Kon. Sulawesi Tengah. Baru lhèe uroe inoe. Jakarta, Bogor. Nyoe keu bah nyoe, bah ata tanyoe bahas nyoe. Muzakarah. Hadir ulama dari berbagai negara, dari berbagai daerah untuk menyampaikan tauhid tasawuf. Ya kan? Baik, kita lanjut teuma pengajian bunoe. Nah, maka jih ibu-ibu, tamong ju banyoe ni. Ketua Pemuda Rateuk Siribèe, Kota Banda Aceh. Enteuk inoe Pak Keuchik beuna Wali Nanggroe sidroe lam klat, Ketua Rateuk Siribèe lam klat, Ketua Pemuda Rateuk Siribèe sidroe, ka jeuet lhèe droe. Tugas di antara laén, malam Senin, geumita moto labi-labi meusaboh, geupeuék ibu-ibu, bapak-bapak, geuba bak Masjid Raya. Nyan salah saboh kegiatan. Kegiatan laén keliling-keliling lagèe nyoe. Nyoe bak Masjid Raya tiep malam Senin, kecuali malam Singoh. Karena pemerintah Aceh na geupeugöt kegiatan Muharram cit di Masjid Baiturrahman. Ya, ban. Ka jeuet talanjut ju. Jadi sulit berarti makna jih bertentangan dengan hawa nafsu. Mandum bertentangan. Maka jih beda wali. Watèe taduek rateb, duek pengajian ngon duek jieb kupi beda rasa jih. Kaya apa jih? Meunyoe inoe duek zikir bang, nyan 15 minèt na ka mulai sakét keuieng nyoe. Ha kan? Ka mulai hana nyaman 15 minèt. Nyoe duek pengajian na. Trép keuh, teulat keuh, macam. Nyoe bak keudè kupi, 3 jeuem keuieng budok kan. Hai tem sakét lé pakon. Keuieng peue nan jih, ha? Aman. Nyang keuieng daerah nyoe, nyoe Langkat, hana keuieng model nyan. Aman, bro. Apalagi na memperingati tahun baru, aman, bro. Nyan beutôi kan? Kaya ibu-ibu, ci neukalon. Ibu-ibu di rumoh. Quran na rumoh, TV na, toh nyang le pakék tadua boh nyan? Jawab pertanyaan jih, toh nyang leubeh penting, tabeuet Quran ngon tanonton TV? Jawaban teutap gét beuet Quran, gét meuzikir. Toh nyang le peubuet? Ya kan? Jadi masalah pak tanyoe, tayakini nyang paleng gét A, tapi tapeulaku B. Lagèe makanan, na makanan dua boh, dua boh piring. Nyang nyoe gizi gét, mangat. Nyoe hana mangat, tateupeue saboh piring teuh hana gét, ka trép makanan jih, ka mubèe. Justru kan ata mubèe nyang tapajoh. Nyan peue nan jih, klor tulor nan jih. Klor tu, jadi klor tulor ka tanyoe pak, ka brat ka klor tulor. Hai, maka jih kan, menyambut tahun baru nyoe, lôn droen mandum harus mengambil sikap, harus na perubahan. Nyoe hana tacok sikap, Pak. Nyoe tapreh thon wahyu hana barang kan. Harôh tacok sikap keudroe, Bang. Ha, teuteuek lôn peugah jalan jih. Nyoe tatamong keunoe lé. Ha, jadi inoe na ayat saboh, kamoe kayém meukaji ayat nyan. Geukheun lé Allah lam Quran, lam bahasa Aceh lagèe nyoe bunyi jih, "Kapluenglah gata bak Allah." Pluenglah gata kepada Allah. Ayat jih lagèe nyoe bunyi jih, "Fafirru ilallahi," larilah kamu kepada Allah. Ayat nyan. Plueng, cit lari geutuléh, cit plueng geutuléh. Ah, berarti thon nyoe tanyoe payah plueng. Ha, hanjeuet jak lé, bang. Jak trép urusan jih. Keu nyoe wali teungku, ha, ban. Plueng inoe meu'en jih. Dan cit memang Allah yue plueng. Nyoe cara plueng tabeuet malam nyoe. Peue tabeuet malam nyoe? Cara plueng. Nyoe kon plueng awak plueng-plueng seupôt nyan, Pak. Nyoe plueng tingkat tinggi nyoe. Ya kan? Lagèe bapak gampông Lhoe, plueng saja urusan jih. Jaga kesehatan. Plueng beungoh nyan sabe. Na ka geutingkat lom kan, plueng seupôt. Ka dua goe plueng. Karena le leumak ka geutamah plueng siang. Leumak apa? Leumak. Ha, plueng lam su'um amphon na. Ha, plueng siang. Lhèe goe plueng siwoe. Ha, nyan ka pengumuman bak meunasah. Bapak plueng-plueng ka tinggai tanyoe. Oh, upa jih. Hana, tapi kayaknya makin le plueng, makin panjang umu lagi. Hana makin keumah. Nah, ya. Nyoe bèk plueng nyan inoe. Nyoe plueng lam peurintah Allah. Geubagi keu lhèe, Pak, plueng. Na nan jih plueng tingkat awam. Jadi ayat-ayat Quran nyan jih mandum keunong peurintah. Umpama jih kan geukheun lé Allah, "Taubatlah kamu, wahai orang beriman." Nyan pat keuchik na keunong lam ayat nyan? Keunong. Tanyoe na keunong? Teungku Syiah Kuala nyang bak poto nyan na keunong? Keunong cit, Teungku. Nabi na keunong? Keunong cit. Cuman tingkat jih beda. Meunyoe desya tanyoe, seulama nyoe hana taseumayang. Nyoe ka jeuet seumayang. Ma Syiah Kuala pane na nyan desya. Nyan lé. Tapi peurintah taubat keunong bak bandum lapisan. Hana geupiléh-piléh lé Allah. Teumasuk peurintah lari. Ha, peurintah larilah kamu kepada Allah. Lari phon lé, lari tingkat pertama. Lari ureuëng awam nan jih. Nyoe tanyoe ureuëng awam. Yang pertama adalah lari daripada ilmu kepada amal. Ha, keunoe wali. Wali Ulèe Karéng. Wali Nanggroe Ulèe Karéng keunoe duek. Ha. Ya. Ka, Ibu. Lari apa, Ibu? Lari daripada bodoh kepada ilmu. Nyoe tugas phon lé. Lari daripada bodoh kepada ilmu. Jadi, tugas tanyoe ureuëng beragama, lari lé, lari dari hana muphom, beumuphom. Beumuphom agama dari hana muphom. Ha, nyoe luwah that apa-apa iéleumé. Maka nyang wajéb tabeuet, lhée boh iéleumé sagai nyang wajéb. Nyan hanjeuet bodoh kan. Nyoe laén jeuet bodoh. Nyoe bak meunasah na pengajian, Mak Cik? Ha, nyan ikot na. Peumalam. Ha, nyan jak an. Bèk teungku itibée roh-roh. Itanyoe, di gampông Lhoe deh. Dum, hana ikot beuet, cuma kheun mantong-mantong. Na beuet bak meunasah, ha? Na, Teungku. Ya, ya, beres, ha. Pih jih hana ijak. Ha, nyan beres gampông, ka maju nyoe ka meunan. Ma jak tu, bang. Ha, jak juak kah baru. Nyan model nyan, inoe na model nan. Ha, tapi ka jeuet cit ka mendukung lah, kan. Ha, nyan ikot ibu-ibu. Bunoe kan, mau bunoe. Nyan lôn lakée meu'ah jih keuteulak malam nyoe. Bunoe beuet kamoe bak masjid. Ya. Kamoe baca kitab Kifayatul Atqiya nan jih. Nyoe ban piôh ka nyoe. Na ka geubi bu lé wali lam Bitra, meuteulak di inoe bacut ka keuh lah na peue. Bunoe kamoe beuet harus na sikureueng boh wasiat harus taamalkan lé tanyoe lam udeb nyoe. Nyoe mantong that teuingat bak ban beuet, Pak. Salah saboh lam sikureueng nyan, salah saboh mantong lôn keuneuk peugah lé, wajéb sigoh lom muphom, wajéb usaha-usaha ju beuna muphom lhée boh iéleumé bak tanyoe. Nyan salah saboh dari sikureueng nyan. Nyang laén nyoe, teupeugah ju bandum lé. Peurtama, taubat nyang beuna bak tanyoe. Ya, nyoe panyang pengajian nyoe, rukon taubat, syarat taubat, nyoe panyang. Nyang keudua, beuna bak geutanyoe, Pak, meunyoe hana, hana jeuet taibadat. Qanaah. Beuna bak tanyoe peue? Qanaah. Qanaah nyan rasa cukup dengan rezeki yang sedikit. Beuna rasa nyan. Pama jih tanyoe gaji sibuleuen 1 juta sagai, gob ka habéh lampôh-lampôh sawét ibloe dum, tanyoe dum paih-paih keu pajoh bu sagai, kenapa? Nyan beuna rasa, kapah rezeki lôn dum noe. Nyan nyoe hana rasa nyan, han jeuet ibadat. Gak teuganggu baten tanyoe. Sabab gadoh tapreh-preh beugab lom bang, apa keukiban ibadat? Lagée bang jih, lagée bang, bukan na hadir-hadir bak beuet. Kacok dah lawét nyoe nunggu. Kacok bang, toko gah habéh lom plaster lom. Nyan lheueh-lheueh nyan singoh, baru lôn jak beuet teuma. Ya, kadang-kadang bang. Nyan idéh nyang keu inoe. Ah, baik, Bu. Nyang qanaah, Bu. Nyang keudua qanaah. Nyang keulhée beuna bak tanyoe zuhud. Ma payah that tacapai, tapi harus wajéb na. Masalah payah hom lé. Zuhud. Na muphom ron zuhud, ibu-ibu? Batée ngon méuh beusaban. Batée biasa, batée likeu meunasahan. Batée hana yum. Beusaban ngon méuh. Kiban makna beusaban? Na ngon hana sama. Contoh lôn peugah. Batée biasa nyan na bak tanyoe, na seunang até, Pak? Pat seunang, batée likeu meunasahan. Nyang geujok lé Pak Keuchik sineuk-neuk sapo, karena woe ceuramah Bait Muharram, nyoe seudeukah Pak Keuchik, batée likeu meunasahan sineuk-neuk sapo, cok. Nyan, na seunang até ibu-ibu? Hana. Pakon, meudah hana geujok, tacok keudroe pih jeuet. Karena hana yum, ya. Oh, trok rumoh gadoh, na seudeh? Hah? Han kan? Ah, nyan zuhud nan jih. Na ngon hana sama. Nyan batée biasa. Péng beuitem lagée nyan, Teungku. Péng beulagée nyan, pangkat beulagée nyan, nyan zuhud nan jih. Kon bék na péng, bék salah muphom. Tapi na ngon hana saban. Méuh, kon bék na méuh. Na ngon hana saban. Nyan zuhud nan jih. Kampoe ibu-ibu. Nyoe bék neuwoe neucok neuboh méuh teuh. Oh trok rumoh neucok méuh bak mon, lam mon neuti. Maka tengok lé yah aneuk miet, maka peugah boh méuh. Mak ka zuhud. Oh, nyan kon zuhud, nyan ka seudeh nan jih. Kan? Jadi, salah muphom. Nyan nyang keulhée, Bu. Nyang keupeuet, padum boh ka nyoe? Taubat, qanaah, zuhud, tawakal. Mumat bak Allah lam udeb, bék mat bak droe nyoe. Alheuh nyan ikhlas beuna bak tanyoe. Kalimong. Nyang keunam beuna bak tanyoe peulihara ibadah sunat. Sunat qabliyah ba'diyah jaga, duha, witir jaga. Nyang keunam. Nyang keutujoh beuna lam hari-hari tanyoe uzlah. Peue nan jih? Menyendiri, bang. Menyendiri. Beuna, Pak. Lagée nyoe menyendiri, Ibu-ibu. Bék teuga that bergaul, kecuali na hajat. Peue hajat, Pak? Na ureuëng meuninggai, nyan kon peureulée tabergaul. Seumayang jamaah kon peureulée pergaulan, hai peue peureulée, peureulée ngon. Ka hanjeuet taseumayang, Pak, tanyoe imum, ngon-ngon tanyoe makmum. Ngajar lôn seumayang maghrib lhée rakaat sebagai imum dan sebagai makmum, Allahu Akbar. Ka hanjeuet, maka peureulée pergaul. Seulama hana hajat pergaulan, Ibu-ibu, leubeh gét menyendiri. Duek rumoh keudroe, Bang. Meunyoe meujak bak keudè, meujak cit kupi, Jieb seada jih beurangkat ju hanjeuet that-that. Kan? Karena peureulée tanyoe menyendiri. Sidroe tanyoe peunteng that kan. Lam jeuem-jeuem tertentu, nyoe tapeugét bandum hanjeuet. Nyoe Nabi teungku kan, sigohlom geuangkat keu rasul, sibuleuen peunoh sigoe geuduek kan. Di guha peue kan? Geuba ngon makanan nyang jeuet keubah kan. Peue nan awak? Lagée keupok muléng kan? Emping, model-model na makanan. Nyan sibuleuen ék kan? Idéh sibuleuen, hana tron-tron. Menyendiri nan jih. Tanyoe hana tapeugét lagée nyan. Tapeugét mantong jeuem-jeuem tertentu. Nyan teungku kan? Nyan nyang keupadum ka? Ketujuh. Nyang keudelapan, ibu-ibu, memelihara seluruh waktu, pelihara. Bék na watée nyang tersia-sia. Dari beungoh sampai teungeut malam, tausahakan bandum kegiatan tanyoe bermanfaat. Nyan nyang keuseumbilan, nyoe ata malam nyoe, yaitu wajéb meununtut ilmu syariat. Lhée boh ileumé syariat. Peurtama, akidah. Lagée tanyoe beuet pak, sifeuet 20 keunan, wujud, qidam, baqa keunan. Ha, nyan akidah nan jih. Harôh muphom tanyoe teuntang Allah. Meunyoe hana muphom, berarti tanyoe menyembah zat nyang hana tanyoe pahami. Allah wahdaniyah. Peue makna wahdaniyah? Allah qiyamuhu binafsih, bak pahaman. Nyang kamoe lé bak balée, kamoe ulang-ulang ka lhée goe, ka keu lhée ka, kitab Aqidatun Najin. Nyan lé ka beuet lawan sifeuet 20. Nyoe bak masjid akidah cit beuet, tapi kon sifeuet 20. Sam'iyat nan jih. Ata lhée boh geubahas lam akidah. Bah Tuhan, sifeuet Allah nyang mustahil bak Allah, sifeuet Nabi, nyang keudua bah Nabi, sifeuet Nabi. Nyang keulhée sam'iyat. Peue na nyang keulhée? Sam'iyat, pak, makna jih, tapatéh, tayakini teuntang azeueb kubu, umpama. Nikmat kubu, wajéb tapatéh. Tapatéh na persoalan Mungkar dan Nakir. Alèh wajéb tapatéh na uroe keubangkitan, na hisab uroe kiamat, na peumeriksaan bak uroe kiamat. Wajéb tapatéh na malaikat Raqib dan Atid. Nyan bak masjid lawét nyoe teungoh beuet nyan. Malam Minggu. Kayong, ha, sam'iyat nan jih. Kai ibu-ibu. Nyang keudua, ileumé nyang wajéb tabeuet fikih. Peue nan? Ileumé fiqah. Ha, meunyoe kamoe bak pesantren, I'anatut Talibin meubeuet, kitab Mahalli nan jih. Meunyoe lam gampông biasa jih, kitab lapan wah. Kitab lapan, kitab Matla'ul Badrain. Lagée bunoe kamoe beuet ngon kawan-kawan di Masjid Raya Baiturrahman bunoe, tiep uroe Sabtu. Ha, kan? Nyang kitab Matla'ul Badrain. Ka trok bab-bab nyoe, peue nan? Akoh takue kaméng. Ha, seumbelih. Fikih nyan. Bab salat, bab jakeuet, bab puasa, wajéb beuet nyan. Nyang keulhée, ileumé wajéb tabeuet, akhlak. Peue makna taubat, peue makna tawakal, peue makna ridha, peue makna sabar, peue makna ikhlas. Nyan lhée boh ileumé nyan wajéb tapeulajari, wajéb tanyoe lari daripada bodoh keupada ilmu. Nyan phon tugas, Pak. Kan? Maka jih lagée Pak Keuchik na geubuka beuet inoe bak meunasah, nyan rezeki that, Ibu-ibu. Kan? Wajéb jak. Peugah lé Luqmanul Hakim bak aneuk, "Neuk, meunyoe hanjeuet kajak kareuna sakét aki bak teumpat beuet, taeu." Peue eu nyan peue, ha? Meurangkak. Bahasa Indonesia, ar geukheun. Ha. Geupeugah lé Luqmanul Hakim bak aneuk, "Nyoe hanjeuet kajak neuk, ka ar. Ka eu. Nyang beuet bék katinggai." Nyan peugah lé Nabi. Lé Luqmanul, nyan Nabi Muhammad lagée nyoe geupeugah, "Ka tuntutlah ilmu, walau u nanggroe Cina." Peue makna pat nanggroe Cina? Hana teumpat beuet, keucuali jiôh that teumpat beuet. Wajéb kajak. Hanjeuet piôh. Nyan dum Teungku meununtut ilmu. Maka jih pat lam kitab, lôn ka tuwoe na kitab nyan geutuléh bak sampéng sab'ah kutub. Dari seluruh yang wajib, yang paling berat wajib menuntut ilmu. Sembahyang wajib, ah? Haji wajib, jakeuet wajib, ya, Pak? Yang paling wajib menuntut ilmu. Nyan lari daripada bodoh kepada ilmu. Ka saboh lé. Yang kedua, tingkat pertama cit mantong, tingkat awam cit. Lari daripada malas kepada rajin. Makna jih, ileumèe nyang ka tapahami, tapeubuet Teungku bèk tanyong muphom. Maka na nyang ka muphom-muphom bak seumayang, kon tateupeue wajéb. Peubuet seumayang jamaah, peubuet seumayang jamaah nyoe lagèe bak meunasah. Bèk seumayang rumoh. Le that fadilah jih Teungku. Di antara fadilah jih, meunyoe tanyoe hana khusyuk, teutap geuteurimong seumayang. Pakon? Karena na nyang khusyuk lam kawan tanyoe. Umpama jih nyang khusyuk that Pak Keuchik ngon Pak Imam. Umpama jih. Pak Keuchik inoe bak khusyuk. Ya kan? Amin, amin. Pak Keuchik ngon Pak Imum nyang na khusyuk. Laén meuadai bandum. Model meuteumé bloe campi lam seumayang, meuteumé magun, meuteumé model nan seumayang dum, Pak, meuteumé jak bak kantô, ha? Meuteumé ék caleg. Meunang bi lam seumayang cit, ya kan? Nyan model seumayang. Nyan seumayang model nan ék sah, Pak Keuchik, kan? Sah. Asai na rukon dan syarat, seumayang teutap pahala na. Pat tacok Teungku. Nyoe ibu-ibu, nyoe sah, jih asai ka sah bak ka sép syarat rukon, seumayang teutap sah. Cuman ukurannya ju Teungku, ya. Ha, meuteumé koh naleueng lam seumayang cit. Ladôm teumé meukat, teumé bloe barang, teumé transfer péng Medan. Pokok jih lheueh saleuem ngon laba ka meudum. Nyan peunyakét nyan. Peunyakét hana khusyuk nyan. Nyan Teungku kon ureueng gampông masalah khusyuk nyan nyang masalah. Trok bak Teungku ka teuntèe khusyuk seumayang. Ata nyang kon bah malée man. Ya? Tapi lôn khusyuk. Ha? Wah, dah jelas dah cit tadi. Meunan kira-kira. Ya? Ha, ban. Jadi, ibu-ibu, jinoe kan lari dari malas kepada rajin. Makna bèk malas. Allahu Akbar, bak meunasah. Beugerak juan. Ha, bèk trép-trép that. Bèk meunoe, ka ibang lom, ah. Bagaih that watèe bunoe leuhô nyoe ka asa lom. Abô kupi bacut? Kupi, abô malu. Ha, nyan aku. Bèk lé, ya. Ka ba, jadi ka na bak tanyoe dua boh, ilmu dan amal. Ilmu, nyang ka na bak tanyoe, ilmu dan amal. Ka tameuamai, ka taseumayang jamaah, ka tajaga watèe, nyang ka na bak tanyoe. Nyan pak ilmu dan amal nyan, nyan geukheun syariat. Peue nan nyan? Nyan berarti ka na bak tanyoe, "Iyyaka na'budu." Hanya kepada-Mu, ya Allah, kami menyembah. Ka na bak tanyoe nyan. Tapi gohlom trok tanyoe pak bak makam, "Wa iyyaka nasta'in." Gohlom. Mantong iyyaka na'budu. Nyan syariat lagi. Ka. Ka habéh plueng Teungku. Gohlom, goh sempurna lah agama. Ji agama baru sempurna meugabong iyyaka na'budu ngon wa iyyaka nasta'in. Nyang keu nyan makna ihdinas sirat, neupeutunyok lôn ya Allah jalan lurus, yaitu jalan iyyaka na'budu dan jalan wa iyyaka nasta'in. Ka. Talanjut lom, baru plueng lom inoe. Yang kedua, nyan nyoe meutingkat noh, nyang bèk keudak kedua lé taék taphon lé. Nyang keu bèk tuwoe jak beuet. Jak ju, ukuran tabunoe ju nak neuingat. Carilah walau keu nanggroe Cina. Nyoe hanjeuet kajak hai meutuwah, kaôi nyang beuet hanjeuet katinggai. Nyan dum peurintah, ka saboh. Lari pak saboh teuk daripada khabar kepada syuhud. Ha, nyoe tingkat kedua nyoe. Lari dari peue? Khabar kepada syuhud. Khabar lagèe nyoe, Pak. Tayakini sesuatu berdasarkan informasi. Meunyoe syuhud, tapandang ata nyang tayakini nyan. Lagèe nyoe contoh. Umpama jih trok ureueng bak lôn sidroe, jak peugah bak lôn keudéh u Pango. Pango, nyoe teumpat Pango nyoe. Kon pungo, Pango. Ha. Bèk salah kheun. Lôn ka ikheun cit lé gohlom. Syukri pungo kheun. Maka keuh, kon beugöt teuma. Ya. Nyoe gara-gara bah-bah nyoe. Kan apa? Pango. Kan tu? Ipeugah bak lôn lé gob, teungku nyoe peugah. Soe nan teungku, ha? Teungku Akhyar. Teungku, di Lam Klat na sidroe ureueng Pak Subhan nan geuh nyan. Keuchik gampông kamoe. Ha, ma pakon? Nyan dermawan that ureueng jih. Peutama nyan ureueng kaya raya. Ha. Nyoe contoh bak cit. Mak amin ju. Bak boh-boh contoh kadang jeuet keu buet, mak kon keunong fi tu lé bacut. Bak ureueng peugah, ha. Ha, tapi nyang penting. Oh, Pak Keuchik Subhan nyoe beutôi. Nyan dermawan, lampôh sawét leupah luwah. Perusahaan leupah dan dermawan dah. Ha. Nyang peugah Teungku Akhyar bak lôn. Yakinlah lôn Teungku keu beurita nyan, nyan khabar nan jih. Khabar. Ka na bak lôn silapéh beurita teuntang Pak Keuchik, Pak Subhan. Lalu Teungku, kan? Trép bak trép lé seutôt teuk lôn jak bak Teungku Akhyar. Teungku Akhyar, kiban cara meurumpok ngon Pak Keuchik? Oh, brat urusan Teungku. Kon mudah meurumpok ngon nyan, awak padat that keugiatan. Ha kan? Na lah syarat. Pertama, harus uroe Minggu. Nyang keudua, uroe Minggu nyan hanjeuet seumbarangan jeuem, harus sekitar poh 5. Poh 5 seupôt nyan ka geuistirahat, ka geubaca-baca koran. Alian syarat jak jih harus sopan, harus na bajèe putéh. Harus ba ruti kabén dan sebagainya. Ha, kan? Le syarat geupeugah lé Teungku Akhyar. Maklum karena demi meurumpok, ya kan harus lôn, harus na KTP. Harus na KTP. Alah na lom nyan, kartu peue nan, covid nan peue kartu nan jih? Ha? Ha? Oh, vaksin. Le lah cara jih. Tapi karena lôn na hajat, lôn upayakan, singkat cerita, Pak, meurumpok tu. Ha, ban. Ka geuteurimong lah lôn keupada aneuk buah gobnyan lah, keu sopir pribadi umpama jih. Jadi gobnyan keupala buah. Ha, lôn aneuk buah. Ha, kan? Jadi ibu-ibu, hana trép lôn keureuja, lôn ka na rumoh pribadi, Pak. Lôn ka na moto mewah. Pakon? Karena lôn toke dermawan that. Nyoe gaji memang 3 juta sagai, cuman moto gobnyan nyang ka hana pakai-pakai lé nyan geulôn ju. Nyan Fortuner han pakai lé, cok ju kah keudeh bak. Nyan rumoh lôn le rumoh sewa, hana payah sewa, cok ju kah saboh. Goh peue sapeue lôn, Pak. Nyan kan? Watèe nyan keuh Teungku lôn bunoe kon lôn patéh Pak Subhan dermawan, nyoe lôn rasakan. Nyan syuhud nan jih nyan. Meurasakan ata nyang tapatéh, nyan nan jih syuhud. Nak namphom kan? Nyan lagèe nyang tapeugah namphom. Ha, teuh peugah lé tadi. Ka. Ka, oh, ka. Ka jeuet, meunyoe bak contoh ka muphom. Bak Allah, bak nyoe ta masalah Allah. Hai deungoe lé ibu-ibu ah. Ha, ka kadang ka mayo-ayon. Ha, nyoe goh mulai lom ah. Ka mantong mukadimah ha. Ha? Nyoe zikir lom meunoe di umum zikir, nyoe peue poh ka. Oh, 10.30, poh 2 dah bubar tu. Ya kan? Bacut tu ibu. Jadi, bu, khabar, lari dari khabar, tanyoe kon tapatéh, Pak, syurga neraka, kan tapatéh? Pat tateupeue Teungku? Khabar dari Quran dan jinoe Teungku bék patéh lé syurga neuraka, peutingkat kepada syuhud, memandang dengan mata batin. Ya, contoh na lôn tanyong. Awak lam klab, Bu, awak Aceh umum jih mandum, bandum percaya neuraka, ya, Pak? Ya, nyan, Bu, nyang ayat. Ka. Na bandum takot? Nyang takot keu neuraka lam klab padum droe sagai? Nyang patéh? Mandum. Mandum awak lam klab, awak Pangoh, awak Bandung, Aceh, patéh na syurga, ya, Bu? Na bandum rindu? Hana, meunasah na awak jak. Masjid kosong, kan? Berarti ipatéh na neuraka hana itakot. Dipatéh na syurga hana dicinta. Pakon Teungku? Karena tanyoe berada selalu bak makam khabar. Hantom pernah tapandang syurga neuraka ngon mata batin. Lôn boh contoh, Pak. Nyoe contoh atau uroe nyan tanyoe boh. Watée boh bak masjid uroe nyan. Ituléh bak koran, Pak. Nyoe contoh, mudah muphom. Bak koran Serambi tuléh. Bak bank BSI na moto mewah akan diberikan kepada orang-orang yang mendapat undian. Awak baca koran bandum patéh, kan, Teungku? Ka patéh bak ka tabaca. Oh, na moto lagoe. Bapak nyoe baca koran cit. Oh, na moto lagoe. Ya kan? Watée diundi, tiba-tiba nan Teungku Akhyar teubiet bak bank. Nyang kiban hi Teungku Akhyar, kan ka geukhém-khém sidroe. Kan, Teungku? Tanyoe na saban ngon Teungku Akhyar? Saban dalam arti patéh, tapi beda agaknyan kon lé patéh. Ka geukhém-khém nyan. Ka itanyong lé inong, "Abang, peue neuheung-heung sidroe?" Ibée lé awak bank, moto nyan jatah tanyoe rupa jih. Nyan ka teukhém lé inong sidroe teuk. Ka itanyong lé aneuk, "Amak, peue neukhém-khém ayah?" Ka peugah lé mak, ka khém aneuk sidroe teuk. Itu merasakan. Nyan moto goh geucok Teungku Akhyar ka teukhém-khém. Ka teubayang nyoe untuk seupôt kok pajoh somai ngon mak aneuk miet pulan pulet ni. Ha, nyan ka teukhém-khém. Nyan syuhud nan jih. Nak nampak, Mak? Ya, mban. Nyan contoh syurga. Contoh neuraka jak cit. Diumum lé Pak Keuchik. Hai masyarakat bandum, bak teugoe-teugoe, bak rata simpang, polisi sweeping. Nyang beuna SIM, beuna STNK, beuleungkap helm bék tuwoe. Nyan peue nan jih bak nyoe nyan? Berita na teumakot nyoe keu polisi deungon berita nyan? Hana. Pajan cit teumakot, bak tajak bak simpang, helm ka tuwoe, SIM ka tuwoe, meuleumah teuh polisi, dong ikalon tanyoe. Prip, ibu. Prip, nyan ka na buet kapalo. Nyan merasakan lagi. Merasakan nyang na lam berita. Kan, ku? Nah, sahabat Nabi, ibu-ibu, apalagi Nabi, sahabat Nabi, syurga dan neraka bukan percaya. Bukan? Tetapi mereka memandang surga dan neraka dengan mata batin. Maka jih awaknyan hana yum nyawöng, Pak. Ban geuumum lé Nabi, tanyoe singoh prang ngon awak Yahudi. Siap, ya Rasulullah. Lôn hadir, ya Rasulullah, likeu droen. Na nyang modern aneuk panah itimbak lé musoh ateueh Nabi, dihadang lé sahabat. Bék keunong Nabi, 70 boh aneuk panah, bak dada, bak mata, meuninggai likeu Nabi. Hana masalah, ha. Nyoe tanyoe kon Nabi likeu tapeudong. Ya? Droen na mukjizat, ya Rasulullah, droen likeu. Ya kan? Jeuet bék keunong nyoe, sebab dia nyak pajoh somai di seupôt. Itu iman sahabat, Teungku. Hana yum nyawöng. Kaya lé? Malah na nyang geutham lé Nabi, droen bék jak prang, karena droen hana sehat. Beungéh, han kutem lé Rasulullah. Masa ngon-ngon lôn maté syahid, lôn hana? Lôn han kutem ai. Modern nyan, Teungku. Pakon, Teungku? Karena mereka merasakan surga dan neraka. Bukan percaya. Meunyoe tanyoe, percaya. Nyan lari, nyan, Pak, baru mangat ibadat. Kon patéh lé syeuruga. Nyoe patéh, cika dari TK tapatéh. Ya Allah, ya kan? Cit dari SD kon cika peurunoe lé bu guru. Na syeuruga dan na neuraka. Nyoe lari daripada khabar kepada syuhud lagi. Nyan ku. Nyang keujeuet na sahabat Nabi tu, nan sahabat nyan Kharisah. Geukheun lé Nabi bak Kharisah. Kharisah, peue haba Teungku? Nyang pat lôn ya Rasulullah, peue haba beungoh nyoe? Jawaban jih, lôn ya Rasul, mukmin nyang kamil, iman nyang benar. Oh meunan. Nyan jawaban. Iman lôn iman nyang benar. Toh bukti iman droen iman nyang benar? Bèk peugah-peugah mantong. Lôn ya Rasulullah, lagèe-lagèe seuakan-akan sang deuh lôn deungoe awak lam neuraka meujerit-jerit karena dibakar. Sang deuh lôn kalon. Alian awak lam syeuruga, lagèe-lagèe deuh lôn kalon, teungoh meujak-jak dum. Nyan syuhud bak. Nyan geuboh lé Nabi. Camkan itu, mantap ah. Nyan iman kamil. Nyang keu nyan makna, Allahumma ja'alna bil imani kamilin. Kharisah nyan lakèe doa bak Nabi. Rasulullah, lôn mohon bak droen ya Rasulullah, neumeudoa keu lôn beuh. Gèt. Peue doa lôn lakèe? Gawat that. Neumeudoa keu lôn ya Rasulullah, lôn mohon tulông neumeudoa. Lôn beumaté lam prang. Nyan doa lôn. Nyoe tanyoe jak bak Nabi ka teuntèe. Nyan talakèe dum man. Azimat. Ya Rasulullah, bi azimat lé keudè na lagu sagai lé. Oh. Kon nyan gua gengon lôn ni lôn kalon kan. Meukat jih lakèe azimat pat-pat na teungku. Pokok jih le azimat ngon barang. Ya, lôn kalon likot kulkas bang azimat tok. Tapi lôn tanyong ka poh 4 lôn jak, na lagot. Nyan beumanok wa aneuk lagot dari unoe mungoh. Kacok azimat ka boh keudeh lôn buah. Ya kan? Ha. Nyan teungku jok azimat hana jeulaih. Jadi baleuh keu lakèe. Ya. Logar. Meugeulakèe teuk lé Nabi, "Ya Allah, neubri Kharisah syahid." Lam prang Badar meuninggai tu. Lam prang Badar meuninggai, geujak mak Kharisah. "Ya Rasulullah, nyoe aneuk lôn ka meuninggai. Nyoe lôn han lawèh dari inoe, meunyoe hana neupeugah kiban naseb aneuk lôn lheueh maté. Nyoe goh neupeugah lôn han lawèh dari inoe. Peugah lé." Teupaksa peugah Nabi, "Ka trok hajat jih, mak." "Ma peue hajat jih?" "Aneuk droen ka lam syeuruga Firdaus." Geukhém ibu nyan geuhoré-horé, aneuk goh tanom ka geulumpat-lumpat. Goh peumakaman lom ban saboh nyan geulumpat-lumpat. "Alhamdulillah, ya Allah, ka trok hajat aneuk lôn, ya Allah." Goh keu bumi. Ya, nyoe tanyoe ka papan bunga lom seulamat mati macam ini itu, ya kan? Itu ibu-ibu, itu contoh. Meunyoe tanyoe ka hantom talakèe doa bak teungku bak amir ya. Tajak bak teungku, doa lôn beumaté syahid, peue hana nyan. Pacit doa lôn beuteumbon, doa lôn beuleu lagot, doa lôn beumudah rezeki. Iman kamil lagèe nyan gambaran. Ka jeuet ibu-ibu bacut teuk. Saboh teuk teungku, lari dari resam syariat kepada ta'aruf ilahi. Ha, nyoe bacut teuk ibu karab selesai. Lari dari peue? Resam syariat. Dari martabat syariat kepada ta'aruf ilahi. Lagèe nyoe maksud jih. Tanyoe, Pak, selalu teuhijab Allah ngon alam. Kayém that tanyoe. Nak namphom rapat teuhijab Allah ngon alam. Umpama meunoe, tanyoe tayakini rezeki dari Allah. Na yakin, ha? Tapi tarasakan dari usaha tanyoe. Karena na tajak u blang, karena na tameukat, karena na tapeugah usaha. Jadi, laén tayakini, laén tarasa. Umpama kan lôn kayém lôn boh contoh, taék caleg, Pak. Caleg ureuëng beriman teutap yakin, teupiléh atawa hana teupiléh, meunang atawa talo, teugantung bak Allah. Nyan mandum caleg yakin, ya, Pak? Tapi yang dirasakan, menang dan talo teugantung bak masyarakat. Meunyoe idukong, meunang, meunyoe hana idukong, hana meunang. Teuhijab Allah ngon alam. Ngek, keu oli? Nya lagée nyan. Nah, nyan hijab nyan Teungku penyebab tanyoe hana ikhlas taibadat. Hijab nyan keuh penyebab tanyoe teukabô, bang. Watée mudah rezeki le that, embong tanyoe. Karena ata tanyoe. Ya kan? Watée takalon gob mudah rezeki pih dengki tanyoe. Padahai nyang peumudah kon jih. Seuharôh jih beungéh tanyoe keu ureuëng bi bék keu jih. Teuhijab Allah ngon alam. Teuka teukabô, teuka kuéh bak tanyoe. Ka, Pak? Watée hijab hana lé, watée hijab gadôh, makna gadôh meunoe. Hana leumah lé alam, yang semua datang dari Allah. Semua datang, kon ka tarasa, kon lé tapatéh. Nyan Teungku nan jih lari dari reusam syariat kepada ta'aruf ila. Nyan tauhid watée hana lé hijab nyan, nyan geukheun tauhid tasawuf. Meunyoe mantong hijab, nyan geukheun akidah. Ha, ban. Maka jih geupeugah lam kitab Sairus Salikin, tauhid akidah adalah tauhid awam. Tauhid Asy'ariyah wa Maturidiyah, kata Syekh Abdul Samad Al-Palimbani, itu tauhid awam. Karena makna awam, teuhijab Allah ngon alam. Maka jih bahkan tanyoe, kadang-kadang Teungku kan keu makhluk tatakot, keu Allah hana. Ya bang, lagée peugawai bak kantô umpama jih. Leubeh takot keu atasan ngon keu Allah. Ya? Kaya wali pineung. Leubeh tatakot keu pimpinan tanyoe ngon Allah. Makna jih meunoe? Perintah pimpinan entong pernah taabaikan. Tapi perintah Allah mudah that taabaikan. Soe hebat Allah ngon pimpinan tanyoe? Bak akidah, hebat Allah. Bak rasa, hebat makhluk. Na syirik Teungku kan? Syirik khafi. Maka jinoe plueng ibu-ibu dari tauhid awam kepada tauhid khawas. Plueng daripada, apa namanya, tauhid kalam kepada tauhid tasawuf. Jeuet cit takheun tauhid muqarrabin, meunyoe Sairus Salikin tauhid muqarrabin, meunyoe kamoe kheun tauhid tasawuf. Majelis pengkajian tauhid tasawuf. Nyang keu nyang bunoe lôn peugah muzakarah di Sulawesi Tengah, nyang ban woe baru leubeh kureueng 3 uroe, nyan nyang dimuzakarahkan di Sulawesi Tengah. Ha, nyoe tuwoe baca makalah malam, bukan na ba makalah malam, wali. Ka tuwoe, biasa kamoe, Pak, baca makalah lé siôn, baru ceramah. Hana peue enteuk buleuen-buleuen ukeue, Pak Keuchik, bahwa buleuen kemudian kamoe jak lom teuk. Ya, nyoe kon undangan lé, kamoe lakée. Nyoe ibi jak. Eh? Ha, ibi ka keuh jauh laén. Tapi nyoe lam klat hana ragu nyoe. Meuhana geuta lakée jak, diundang, eh. Pat laén tajak hai ibi. Na cit daerah inoe cit hana teupat. Hana toh gampông. Pak Keuchik, Pak Keuchik, kamoe meukunjong jeuet peue acara zikir. Ya. Pat nan lingke pat roh nyan na. Ma zikir kiban nunggu dah. Hai baca la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ma cara jih? Hai baca la ilaha illallah. Ma teungoh lom mantong siah bacut. Daerah Lingke, lé beugampông ka tuwoe lôn. Kota Alam lah, peue kecamatan lah. Cakuala dia. Pak Keuchik. Tibang, Panglima, Kampung Panglima. Ha, lé tibang ka tuwoe lôn, ka trép. Oh, bék Teungku, karena meunoe, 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 meunoe. Apa lo geuh? Kecuali talakée jak ampung nyang peulut manok, nyan jeuet geutam. Maka akhé mana buat cakap, na ukuran. Bajet, bapak-bapak, bajet beliau. Kampoi, Bu. Nyan gadôh hijab nyan keuh, baru ikhlas taibadat, baru sah tawakal, Barô sah ridha, barô sah sabar. Nyoe sabar bak keuchik peugah-peugah mantong nyoe, sabar hana bak tanyoe. Tawakal bukan apa? Tawakal peugah-peugah mantong, tawakal hana bak tanyoe. Seulama mantong lam hijab, hana sah tawakal. Hana sah tabaca la haula wala quwata. Watée ka gadôh hijab nyan keuh, barô sah takheun bak, "Wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati." Aku menghadap jiwaku kepada pencipta langit dan bumi. Lagée taboh contoh sabe, neulayan awak jak u laôt. Awak jak u laôt beutôi kheun, "Wajjahtu wajhiya lil ikan." Beutôi nyan? Meunyoe nyang kheun nyan neulayan, meunyoe tanyoe nyang kon neulayan, dusta takheun nyan. Tanyoe hana tajak u laôt, Pak. Meutingat pitang keu eungkôt. Takheun wajjahtu wajhiya lil ikan, sulet nyan. Lagée nyoe keuh ureuëng hana meuhadab até bak Allah, meungaku meuhadab até bak Allah. Ka jeuet hu, nyang keu lhée, nyoe barô tingkat tinggi nyoe. Lari dari memandang alam kepada memandang pencipta alam. Ha, nyoe nyang ka trok bak makam nyan, nyan lagée ata bak foto nyan. Syekh Abdul Rauf As-Singkili. Tanyoe trok cit. Karena mesti beliau. Ma beliau karena gigeh, karena geutem berjuang, berhasil. Tanyoe meunyoe tatem, ya, nyoe tauhid sufi nan jih. Nyoe pak alam nyoe, nyoe alam nyoe, nyoe alam nyoe karya, buatan alam nyoe, buatan Allah. Kon wujud droe jih. Na karena geupeuna, kon wujud droe alam. Alam nyoe wujud Allah jih. Nyoe kalimat wujud Allah, kon Allah. Na makna wujud Allah lagée bayang. Bah adalah Allah. Lagée nyoe, Pak, Pak Keuchik. Nyoe keu ija nyoe, peue nan nyoe? Hakikat jih gapeue? Hakikat jih. Kon jih, hakikat. Meunyoe nyoe teutap ija nan jih. Tapi hakikat jih lagée garam sira, Pak. Garam hakikat jih air. Tapi kenyataan jih butir-butir putih nyang asin. Tapi hakikat jih air. Makna hakikat, asal, sumber jih adalah air. Alam nyoe, Pak, hakikat jih Allah, makna jih sumber na alam, nyang peuna alam, nyang mengendalikan alam, hanya sidroe, yaitu Allah. Maka nyoe alam tetap alam, kon jeuet keu Tuhan. Nyoe kita insan kamil, kon alam geutuléh Muhammad. Muhammad adalah Allah. Peue maksud jih? Hakikat daripada wujud Muhammad adalah Allah. Hakikat maksud jih. Ka beungéh teungku-teungku dum keu Abuya gara-gara membenarkan kitab insan ka, keu peugah Abuya peutuhan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad keuneuk jeuet keu Tuhan. Nabi Muhammad tetap Nabi Muhammad. Tanyoe tetap tanyoe, tapi hakikat dari tanyoe nyoe adalah Allah. Maka jih, Ibu-ibu, wujud nyoe saboh, Pak. Wujud Allah sagai. Lagée bak bayang ngon bak kayée, nyang na bak kayée, gara-gara na bak kayée, na bayang, tapi bayang limpahan dari na bak kayée. Nyang na Allah, dari na Allah, nalah alam semesta dengan ciptaannya. Lagée buku dengan penulis. Nyang na penulis, geukarang buku. Nyan wujud buku nyan dari wujud itu tetap satu. Jadi tanyoe inoe, bék pandang lé bayang. Droe nyoe neukalon bak mamplam, bak peubayang, peubak leumah. Ha? Ah, bak neukalon. Barô deuh bayang. Pane? Ah, nyoe meunan cit. Ah, Allah kalon bak alam nyoe. Ha, nyang leumah ngon mata ulée teutap alam. Baten tanyoe peue takalon? Penciptanya. Ha, nyoe tanyoe mantong udeb, soe peudeb geuh akhirat. Ha, kon droen. Nyoe mantong sehat. Ha, kan, kan? Jadi, leumah wujud Allah bak alam semesta. Tapi Allah tetap lagée lam sifeut 20. Mukhalafatuhu lil hawadis. Qiyamuhu, nyan wajéb beuet lagée tapeugah bak phon meunoe. Nyan tauhid sufi nan jih. Nyan geuh ka jeuet. Watée nyan keuh sempurna tauhid. Maka geupeugah lé ulama sufi, "Wujuduka zambun laka." Engkau memandang ada yang ada selain Allah adalah dosa besar. Abuya Muda Wali mengatakan, "Wujud diri kuta syaitan, penghancur nyan hidayah Rabbi, jalan meuteumeung hidayah nyan suluk rakan tarekat sufi." Nyan Abuya Muda Wali peugah, "Wujud diri kuta syaitan." Watée nyan keuh, Bang Poji, barô sah tabaca, "Wa iyyaka nasta'in." Hanya kepada-Mu, ya Allah, kami minta tolong. Pakon? Karena selain-Mu tidak ada apa-apa, tidak ada perbuatan, tidak ada wujud padanya, melainkan semua datang dari-Mu, maka wa iyyaka nasta'in, hanya kepada-Mu kami bisa minta tolong. Nyan makam hakikat tadi. Makam peue, kan? Nyan barô sempurna beragama. Maka jih peugah lé ulama, meunyoe tameusyariat hana tameuhakikat, tanyoe pasék. Meunyoe tameuhakikat tok, lagée salek buta umpama jih, hana tameusyariat, nyan tanyoe zindék. Beuna iyyaka na'budu, cuman jalan meuteumeung nyan nyang brat, Pak. Ha, nyoe lôn rasa kamoe po bacut-bacut. Nyoe keuh nyoe makna dalam beurah bunoe sulit, ya. Dalam mupakat, ugok ratib inoe. Ha, la ilaha illallah gampông. Sabab limong boh jalan menempuh jalan Allah, limong boh syarat jih. Barô trok keunan. Ha, nyoe ka jeuet ibu-ibu, lôn peugah nyang terakhir. Syarat pertama beuna bak tanyoe beukal. Jak jiôh beuna beukal. Beukal bak jalan nyoe adalah syariat Nabi. Peubuet peurintah, peujiôh larangan, nyan beukal. Nyang keudua, beuna bak tanyoe himmah. Peue nan jih? Himmah, keumauan nyang kuat. Nyoe lagée nyoe, jak lam muklat malam nyoe, jak meuratéb ramé-ramé. Bék peugah-peugah jiôh, padahai jiôh. Ka lheueh peugah lé Nabi, "Carilah walau ke negeri Cina." Nyoe singoh pakeucik awak lam muklat, watée jak ho laén, beuna peuwakilan cit. Ngon meusiplôh droe, ha? Neutunyok keutua deuh wali nanggroe. Kuah khia peue, ketua ratéb boh deuh. Ha, kan? Pokok jih kamoe deuh meuhubungi, ha, nyoe tanyoe keulileng malam nyoe, pokoknya di Lam Bitra kamoe jak, bak Wali M Nur. Ha? Desa saboh teuk peue keudeh, Wali? Keudeh? Ha? Sampéng nyoe ah. Tajak cit enteuk, ha? Tanjong. Ha, jak bandum. Itu pakat awak nyoe. Jadi, yang kedua, himmah. Kemauan yang kuat. Yang keulhèe, beuna jak jiôh peumandu jalan, beuna guru, beuna mursyid teungku. Nyan geutanyoe, tanyoe masôk lôn droen, nyoe tanyoe di bawah bimbingan Abuya Amran Wali. Teumasôk jak nyoe peurintah gobnyan. Keulileng-keulileng, yue le ratéb, geukontrol sabe. Nah, di tawoe Labu Haji geutanyong, peue na teuga meuratéb lom nyoe? Na le keulileng. Teupaksa jak lom bak ka geutanyong, ma meunyoe hana guru soe tanyong? Ha? Maka tanyoe pakon keureuja bangunan beuna tukang. Bèk-bèk lalok, bèk lawok-lawok ju semen. Beuna tukang kontrol. Alian kesehatan. Hanjeuet pat tacok péng, tajak bak apotek, tabloe ju ubat, tajieb ju, hanjeuet na. Beuna dokto nyang ahli. Listrik meunan cit, hana mentang-mentang na obeng, na tang, agama meunan cit, beuna mursyid. Maka geupeugah lam kitab Tanwir Qulub, ulama besar sekalipun, Imam Ghazali geumita mursyid, ka meuteumé geular Hujjatul